Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağım. İlk defa slime videosu çekeceğim. Ben ama tutkalla çekeceğim. Blue jel yani. Çocukların kullanımı için güzeldir. Toksik içermez arkadaşlar. Temizlemeyi okuyacağım arkadaşlar. Kurumadan önce nemli bir bezle silin. Kuruduktan sonra su ve sabun kullanarak yıkama yapabilirsiniz. Guaj boyamız. Evet, guaj boyamız. Kırmızı. Evet, şöyle içini göstereyim. Şöyle açılıyor arkadaşlar galiba. Tamam. Ben bunu kapatacağım arkadaşlar. Çünkü ağzını açıp yapacağız. Burada borakslı suyumuz, normal suyumuz. Evet. Bu boraksımız. Kardeşim katacak arkadaşlar. Öyle demiş. Ben de bunu katacağım. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar, tutkalımızı koyduk. Ben de bunu katacağım. Dur, karıştırmak yok daha. Abla ben karıştırayım. Azıcık karıştırayım sonra Tamam. Evet arkadaşlar, koyduk şöyle gördüğünüz azıcık gibi. katayım mı? Çünkü Ha, şurada var zaten. tutkalımıza harcamak Dur, daha bu istemiyoruz. katılmayacak. Siz bellemeseniz. Ama karıştırmayı ben yapacağım. Hayır. Ya. Ha, sen ama O tutkal zaman kattın. azıcık. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi normal suyumuzdan katacağız. Ben de karıştıracağım. Tamam. Bir kaşık ve 2 kaşık katacağız. Sinem dur. Sinem durur musun? Slime Sıvı yapmayı olmaz. bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kattık, karıştırıyoruz. Bak ben sana dedim abla. Niye sözüm tutmuyor? Çok kattın işte. Hayır, çok katmadık arkadaşlar. Arkadaşlar, yapıyoruz hala. Normal karıştıracağız. Arkadaşlar, ben malzemelerimi saymadım. Normal suyu kattıktan sonra borakslı suyumu katacağım. Sinem, ne yapıyorsun? Ya oldu ya Sinem. Ya az. Katılıyor. Arkadaşlar, biraz daha katacağız. Bıraksın. Tamam. Katıyoruz. Oluyor. Arkadaşlar, ya. verir misin? Dur, kaçıyorum. Abla sen karıştır. Benim elim tutkal oldu. Ay karıştır diyorum ya. Arkadaşlar, bir dakika, ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, videoyu açtım. Abla İyice karıştırdım. Borakslı su katacağız mı? Evet, ama boraks katmayacağız. Azıcık da boraks Evet arkadaşlar, katsak. boraks suyumuzu Abla azıcık da Yok. boraks katsak. Azıcık katayım. Tamam. Oluyor. İlk defa yapabiliyoruz. Hiç yapamadık. Bu sefer ilk defa yaptık. Yani. Evet arkadaşlar, şunu şuraya çeker misin yukarı? Arkadaşlar, Guaj boya diyoruz bazılarına. Bazılarına da gıda boyası diyoruz. Al. fazla katmamız gerekiyor zaten. Oluyor. Evet Abla, arkadaşlar, bir tane. oluyor. Elleme, daha olmadı. Bir tane eleyim abla. Tamam. Oluyor. Oo bakın. Evet arkadaşlar, kırmızı guaj boyamız var, Akışkan. şöyle. Katıyoruz. Elimi ben bir... Evet arkadaşlar, Ben de şunu da alalım. Hayır, katma. Alayım mı? Ay, evet, al. Ver. Arkadaşlar, ben yapacağım. Yapacağım diyorum. Kattım. Dur biraz da. Zaten biraz daha katacağız da. Aşkım. Koy. Bir tane Arkadaşlar, versene. elimiz çok batıyor. İğrenç şekilde Dur batıyor. peçete getireyim ben. Elde oynanınca umarım geçer. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar, yapışkanlığı gitsin diye. Şunu da. Tamam arkadaşlar, şöyle daha yapıyoruz. Vallahi en iyi babam yapıyor slime. Şunu bir yere ne zaman? Çok kattınız duvar boyayı. Şimdi ne yapacağız? Ne edeceğiz? Tamam, katma lütfen. Ya ne yaptın? Çok kat.
Vallahi iyi olmuş. Çok güzel. Neresi çok güzel? Su kattı. O su değil, boraks. Ay boraks su kattı. Evet arkadaşlar, koyuyorum. Çeker misin kardeşim elini? Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu oynamaya başlayacağım. İyice yumuşasın diye şöyle koyuyorum. Arkadaşlar daha slime oldu mu olmadı mı hiçbir fikrimiz yok. Bir tane bana versin. Dur bir dakika ablacığım, ben yapıyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ama daha karıştırmamız gerekiyor. Sinem hayır ablacığım. Arkadaşlar elime koyduğum oldu. Öf, hayır Sinem dedim. Koy. Koy arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel oldu gerçekten, pufuduk pufuduk. Evet arkadaşlar, koyup yeniden karıştıracağım. Hala bitmedi. Ya bence borakslı suyu çok oldu. Borakslı da çok oldu. Biraz su verir misin, biraz normal su? Bak daha katı. Çok az. Zaten çok az dedim. Evet arkadaşlar. Yapıyoruz hala. Zaten kartondan bardak. Hayır yapma. Fazla katma. Tamam. Fazla katmadım ha. Tamam. Arkadaşlar evet, oynayacağım ben. Şimdi kardeşim bir dakika durur musun? Yapışkanlığı iyice Sonra gitsin. ben. Tamam. Boyası da fazla olsun. Ay, işte slime dediğim böyle olur. Allah. Ya da Bir dakika ablacığım. ben sade Oynamaya yapacağım. çok Hevesliyim. Oynamaya çok hevesliyim. Bak. Dayanın. Arkadaşlar kırmızı çok güzel bir slime oldu. Ablacığım bir dakika. Biz video çekiyoruz zaten. Arkadaşlar şöyle gördünüz. Ben mü? Çok sade güzel yapacağım. Bir slime oldu. Açalım. Açalım. Çok güzel oldu gerçekten. Ben de açayım mı? Ah buldum mu? Evet arkadaşlar. Videoyu bitireceğiz güzel oldu. sanırım. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ya çok güzel. Evet arkadaşlar, hala tabağın şeyinde de var. Her tarafta var. Arkadaşlar boyası olunca ağlanıyor Nisa sen elin batık geri değil, videoyu ağlanıyor. şey yapar mısın, kapatır mısın? Tamam. Son şeyimizi yapalım. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu sizin için çektim ilk defa. Görüşürüz.